الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إخوة الإسلام، Musolman bái boin ókkol, Allah tabaraka wa taala ye e ayat ibár elan goijjé de, ayat ibá nazil goijjé de hon zagar maze? Umar bin Khattab radiyallahu anhu ye hoódde Arafar maze, jumar din, Rosul sallallahu alaihi wasallam ze bosór hój goittó giyé hédin Arafar maze nazil óiye, hé bosór e din ibár maze nazil óiye. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ye boyan goijjé de uggwá hadis Bukhari Muslimor maze asé. Hóde ya Amirul Muminin, uggwá Yahudor maincé hoódde, أن رجلا من اليهود قال له: يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها، لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. Hóde ya Umar, Amirul Muminin, hóde tuáñra Kuranor maze uggwá ayat nazil óiye de, e ayat ibá hoó tuáñra foro. E ayat ibá zedin nazil óiye, híba zedin nazil óiye híbar hotá hoódde de, ayat zodi ibá añárar uore nazil óito buli ere, din ibáre hóde añára id banai félaitam. Hóde ayat ibá honnúa? Ayat ibá dahái dilo, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. E Arafar din beca beci boro din. E dinor maze Allah tabaraka wa taala e dinore kamel goijjé buli ere elan goijjé. E din ibá beca beci boro din. Hé dinor maze Allah tabaraka wa taala nizor bandar loi korib. Hé dinor maze Allah tabaraka wa taala házar házar lak lak manúic ókkolore jahannamottún azad gore. E dinor maze uggwá ruza dile Allah tabaraka wa taala 2 bosóror gunáre maf gore. Ikhwani wa ahbabi al kiram, zetará hój goittó aiccó, Allaye onoráre eklas sáte hój goríbolla toufik douk. Hójor maze onorá dua goijjó, añárálla dua goijjó, añáráre no foóraiyó. Ar ze manúic hój goittó no aiyé, e bái ainde uggwá ruza dóro Arafar dinor maze. Ar zetará niki Zilhijjar cúrut tuli ruza dóri dóri 9 tarík foijjonto aiccé, alhamdulillah, beca beci dhoóñr fodilotor maze asé. Ar zine dóri no faro, Arafar dinor ruzare onorá foórai no felaiyó. Arafar din hon din ibá tháar gorí gorí táikto, hé dinor maze onorá uggwá ruza dóijjo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahabi Abu Qatada radiyallahu anhu ye boyan gorédde, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottu fusár gora giyé, e sawm yawm Arafa ibár babote. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. Ek bosór agor ar ek bosór fisór guná Allah tabaraka wa taala maf gorí felaibo hoór. Subhanallah. Iín hone dóribo de ruza? Zetará hój goittó no zai, ítara dóribo de, hój goittó giyé de ítara no dóribo. Tóile ya ikhwani wa ahbabi al kiram, e Arafar dinor maze Allah tabaraka wa taala házar házar manúic ókkolor gunáre maf gorí felaibo. Hé din Allaye añáráre cumar gorouk, añáráre camil gorouk, háji ókkol hás gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء؟ Allah tabaraka wa taala ei itaráre loiyaré malaika ókkolore hoibo, "Ó añár malaika ókkol, soó sai añár bonda ókkol, itará ki saitó aiccé de, ki gorédde itará, ki magedde, ki saádde, itará hoto duróttu aiccé, duniyar kuna be kunattú aiyaré joma óiye, joma óiyaré, e joma óiye de diyan hooror mazé, asíle ya hoor, asíle ya hoor, e Allar hañsé át tuli hañdere hañder, Allattú magere mager, eén goromor mousumor mazé, eén goromor mazé." Ikhwatal iman, Allaye beggúnore toufik douk cúndor gorí hój goríbolla. Ya Allah, añáráre hój goríbolla toufik de Allah. Zedún manúic hój gorí no fare Allah, hój goríbolla mumkin taráre toufik de Allah. E Arafar moidanor mazé, al Arafa, yani yawm Arafa, yani wukuf Arafa, ibá de asé, hójor de asé, rukunor bútore, Allaye añára onorá beggúnore toufik douk. E Arafar mazé zaiyaré manúic ókkole, e zuhuror baade lóti, zuhuror nuwas, asóror nuwas ekku fúañre foribó, sair rakát nuwas dui rakát gorí foribó, imamor sáñte foriyaré baade, e duar mazé lagi zaibó de, ekkuare belgóla foijjonto dua goríbo, hañdi, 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 hañdi. Zedún guná asé Allah tabaraka wa taala maf gorí di felaibó. Ó báiyain, añáráre no foraiyó. Añárar musolman, fura duniyar musolmanore no foraiyó. Zar zar koumoré tete no foraiyó, aró nizor koumolla beggúne dua goijjó, nizor guccílla dua goijjó, nizor ustadolla, nizor cékolla, nizor maa bafolla, nizor dada dadi egana guccí mori giyói, iín beggúnolla, fura duniyar musolmanolla dua goríba. Zedún biyarimma asé, tarálla dua goríba. Zedún mori giyói, tarálla dua goríba. Zedún hájot man asé, Allah fura goríbolla dua goríba. Hé dinor mazé zodi fura duniyar musolmanolla dua goródde óile, Allah tabaraka wa taala e fura duniyar mazé zedún musolman Allaye banaiyé, mumkin banaibó giyói, iín beggúnor matagán Allaye tuáñre sóab dibó. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ó báiyain, nizor fuain endilla dua goijjó. Nizor fuain endilla Allaye hefazot goríbolla, din mote salaibolla, maa bafor formanbordar bonibolla, maa bafor hédmot gorí bonibolla, nizolla dua goríyum, nizor bou betilla dua goríyum. Allah ye añáráre din mutabek saraibálla Allattú beca beci magiyum, Allah ye añáráre toufik douk. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, Arafar din ebbere dháke aigiyói goi, beca beci boro din. Hé dinor maze Allah tabaraka wa taala ye dinore tamam goijjé de, yíanore elan goijjé. Hé dinor maze Allah tabaraka wa taala, ó báiyain, hé din íba Idor din, hé din de asé, yawmu eid li ahlil mawqif. Allah tabaraka wa taala e din ín loi kosom goijjé, والشفع والوتر, ash-shafi hoilé yawmul adha, yáni kurbani goré de din, والوتر hoilé yawm tis'a, zibá bezura asé. Endilla ulamaye keram ókkole, mufassirin ókkole hoiyé, Ibn Abbas radiyallahu anhu hoiyé, الشفع يوم الأضحى والوتر يوم عرفة. Héndilla Ibn Abbas wa gairuhum minal mufassirin hoiyé. Tóile Allah tabaraka wa taala kosom goijjé dinor bútore boro din, Allah ye boro ciz loi kosom goré. Hétolla din íbar maze onora gali no goijjó. Din íbar maze háli, din íbare háli goró, ebadatolla bóliyare. Ebadatolla bóli toiyar ó agottú loti. Allah ye añára onora beggúnore toufik douk. Kiyólla mumikká faiyum de yián biccác nái. E din íba mumikká ar bála faiyum de yián biccác nái. Har hayat hoddúr biccác nái. Allah ye añára e bosór Arafar dinor maze Allah ye añárar zedún guná asé, ín beggún maf goríbolla Allah ye toufik douk. Zedún ebadot goillé Arafar dinor maze Allah razi ó, Allah ye añárar goríbolla toufik douk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.